Hello mo pa nga oras sa iyong tanan mga kasangkayan, and this is BW Conversation Special Edition. Bangin nakita ka mo iba ito na amon set hapag kaya na. It's a Tuesday, and of course ito na akong kapartner, may data 1 meter social distancing. Balita, good morning Alfred. Good morning Miss Eden. And hayo nga tanan mga kasangkayan, of course yan na, you might be asking kung hahain kami. Ay kita Alfred. Yes, adi kita yan na hiton na chapter ito, Nativity of Our Lady's College Seminary na by Boulevard. No? We are having an online launching for the 500 years of Christianity in Pilipinas. Ito ang kanang Diocese of Borongan na yun. Oo, kay supposedly may adahin mga activities nga naka-schedule iyan na ika-17 nga kakulang pa nga ni tikang panganihan Domingo gin cancel dara na nga ni hining medyo daro-dako nato nga issue pagdaga coronavirus. Yes. But then already iton aton bispo iton aton mga kapadian nang saringhira nga this is a very important occasion. No, iyan na ika-499 kung bagahin patron bisperas kita hini. Yes. Di ba yung bisperas nagsasarayaw, nagpaparade, dami itong mga preparations. No nga dahiton ka kinabuwasan. So sugad madamang kontak kita hini. Tikang yan na may ada hini nakalinya nga mga activities para itong bugos nga tuig. So di naman pwede nga dire kita hin mag-launch. No matter how simple, it is very important. Ngan siguro naman, paiba naman tayo mga kaibigan. Pero kaadlaw na, itat news usala. Yeah. Usala talaga ito nato news. Iunong la talaga himpagtaga COVID-19. So yan na, medyo dapat igrayhak naton ini, although itong iba diri. But itong kinabuhi nagpapadayon. Ngan, may adam hiton iba nga mga pamaagi para makapaglunsad kita. Diba? May ada na kita gin pagpa-practice na social distancing, sanglit gin limit yung mga public gatherings. So, anit mahinanabo rin yan, Alvin? I mean, you are the techie one, Yeah, diba? Like, how are we going to go about this? Yeah. For today, yan na, at 10 a.m., magkakamay-ada kita itong program, no? Duha nga talks from the Chancellor ngayon ito by Cardinal Diocese ngayon Reverend Father Nilton Francia and Monsignor Lope Robertillo. They are talking about the possibility of masses in Monhon, arguments from liturgy, and kan Monsignor Lope Robertillo naman some questions on the beginnings of Christianity in the Philippines. So supposedly Father Nilton Francia papasama ko niya humunhon yan ang adlaw due to COVID virus. Okay. Mariman kadayon dito. So maupay na lang nga kadilaan na magtitinaw. Joke lang mga kasangkayan. So supposedly he bishop naman magmimisa. Yes. Ngayon kakulot di ba may ada kasi duduha maato na naka-schedule nga launching masses. Ang primero para dir makakatabok busy or medyo nahahadlok ang pagtabok nga duha humunhon kakulot adto. Tapos siya na, may ada na naman puntahan to. Bishop giha. Humunhon supposedly. Pero yan na magkakamay naman kitang misa ninyo. Yes, pangmuna ni Reverend Monsignor Crispin Vivarquez, also kahuman hini, ang prayer, an explanation of the logo, tapos unveiling itong logo, ginhimo ni Father Christian Ofilanton. Parish priest. Parish priest itong St. John the Baptist, Hamunhon. And after the blessing and singing of the theme song in youth animation, ini ang ginhimo naman ni Father Neil Tinefrancia. Like, so this one, theme song para inhito natin diocese. But then, Yes. parang siguro for kabubusan ng gadla ini kay, so far, hikita mang gadla ini, nagbuhat in launching. We were waiting from the leadership of the Catholic Church in the Philippines. Maybe, siguro, they had been overtaken by events. So hikita na halahapag kayo na parang diri naman kasi totoo maupay nga waray naton hinibubuhaton nga paglunsad. Parang wag na naman nating kalimutan despite the issues nga inaatubang naton niya na despite hiton maram kita dami iton mga tao nga nahahadlok nga iton aton government yan is really focused nga da naman hiton mga
efforts to mitigate hini nga problema itong pagtaga COVID, ayaw natin hinangalimti. Actually, there, di ba, hikita yung simbahan, nakatutok kita didahiton for 500 years of Christianity. Yung civilian government, nakatutok kira and 500 years of the, parang Philippine part of the first circumnavigation of the world. Hapag ka Binisaya, ang pagdating ni Ferdinand Magellan, nganiha, Pilipinas. So, Alren, parang Father Neil, saring panimo, mag-iistoryahiyahan posibilidad na nagamay adahin misa, hahumunhon. Yes, kasi Father Neil gin-invite kahapon niya Kalbayo para maghatag talk regarding hining issue about humunhon. And also, Monsignor Lope Roberdillo. So, duduha ito natin before magmisa, dulahan ang talk iton ay hahatag nira nga no. And after that, Eucharistic celebration, tapos diretso na. So, this is a simple celebration lang online. So, hesitant pa nga nito ini, di ba? Na magkabuhat yun. So, when handi pa kato kami ni Monsignor ni Bishop, no? Handi pa kato kami Tacloban. We are talking about this nga. What if alren himuuntan na kontain? Una laan ni pinakyanak, Monsignor, madadayon ba? Humunhon ng hagiwan. Tungod itong COVID. Sila ni Monsignor, Monsignor, and makuri. Kasi masa rin pala itong simbahan, lagod nag-implement. And nakapaganahan na hiya, along the way nga, what if kuno alren himuuntan na lain? Tapos diretso niya tawag kan Monsignor Pepe niya. It's a simple celebration, mabuhatan nila din and yun nga, online. So ito mga viewers, mas dako palugod ton scope, diba? Kirita na din duhang padi, Monsignor Pepe, Bishop Borges, and the technicals and the media, siya lahi katiltaan para ma-prevent natin itong or para makuha natin itong masunod itong mandato itong government ang itong social distancing. Yes. The word for the week, social distancing. Nag-viral nga ni kita, no? Kasi ganito yun, di ba? Mas maupay nga ni we're talking of an online launching, hinhini naman nga kasi ilo-launching the series of activities will be launching the the hymn, yung song, the theme song, and we will be launching the logo, no? Yan ang ini nga adlaw. Dapat dito kung ta ini hahumunon. Pero actually, on second thought, mas mao pa mga nineksang panganin nimo masaluag ito naton audience. Kay kung nakadto kita hahumunon, dito ha kantilado, wa signal. Bisa naman lang nga matawag ka, mag-annotate ka, di mahinanabo kay waray signal. So, hapag kayo na, sometimes, the Lord works in mysterious ways, diba? Maybe karayag niya mas damo nga mga tao iton mahibabaro hini. And even iton aton mga kabugtuan nga mga taga-Giwan, iton aton mga mga taga-humunon nga hapag kaya na inaadto hagawas hiton Pilipinas makakapagkilawhira. So for our viewers, for our listeners, sahain man kamo yan ha, kumusta kamo, maupay nga oras sa iyong nga tanan, maram kami nga iton atong ginaagian haros papreho, hahain man kamo, be it in the United States or in some parts of the North Americas, be it in Europe and in some parts of Asia, papreho ito natin na-experience yan, di ba? Because of this coronavirus disease. So, iton aton balita nga kinakarawat, imod na lahi unong hini, lockdown dito, lockdown didi, pagkatasip case, incidentally, the Luzon is on lockdown. Itong damo nga napakiana haat, may dahat napakiana kasi alren nga iton mga inbound or mga incoming passengers tikang abroad, iton mga outgoing. So pang earlier I was just chatting with Ate
Librilla, who is with the Bureau of Immigration, kung ano itong mga kamanduan haira. So maybe buwas amo ni ito natin pag-iistoryahan. But for now, kareg naman natin kaiba naman ito natin balita. Yes. Paghatag naman la inihin, you know, inspirasyon. We want everyone's hearts to be uplifted. Hindi naman nga atong binubuhat. Diba? So, ano ini, na permi dapat may ada kalambragan bidahiton aton mga kinabuhi. The same way nga nasa ring Bishop reason kung kay ano nga nagpapadayon nito na aton mga misa despite na naghatagyahin dispensation. When you say dispensation, parang tinatagan inihin permiso iton mga tao nga diri na magtuman-anay hiton ira mga obligation sa simbahan during Sundays, because Sundays obligasyon naton ini sumimba. Pero because of the recent happenings, naghatag hin dispensation ito naton obispo. So sarang paniya for the people not to feel guilty. Pero ang Sunday damo malagatan sa simbahan. Damo lagi hapon despite ng butanan nga ng yellow tapes and cathedral. Sining maghihapon kita with Bishop and 6:30. Sarang paniya nga pagkualay na pag prevent lahiton pagkalat hiton virus, no. So at least napakian ng gihapon ni namon ang iba nga mga parokyano. So sangayon baka mo hini and oo gihapon kasi para gihapon hiton safety hiton nga tanan. Sana naman yung mga elderly, kasi natkinita may mga kalagsa, no? Kasi usually basta aga nga misa kanang kalagsa. Pagkakakalog 5 and 7 medyo mga kabataan. Yung atin lang sana, ito nga mga masimba, medyo kunlagas, tapos medyo compromised itong aton health. I think it would be better nga, dito nalaanay, ayo balay. Total, may ada man kita misa on TV. Yes. No? And I think siguro we will just be making arrangements para hin mga replay para haiyo. Kasi mahirap ngin ma-compromise naman itong EU health. No? Yes. Para hiton everyone. So anyway, again mga kasangkayan, if you might be wondering kung nag-aarag no kita yan we are at the Nativity of Our Lady College Seminary dito in Kapilya, because at 10 o'clock magtitikang itong yung lecture series actually. Yes. Pero ay kamit paghana-hana nga may ada audience didi waray hini yung lecture ni Father Neil nga ni Monsignor Lope. Makikita niyo pero hiralat aadi, we're making use of the technology. Kasi ano nga naman ang gamit ng I think ini nga teknolohiya na himo ini para hin mga panahon nga so diba? So maatubang letira alon nitong camera and then hirala. So hirala hiaara na siguro itong mga tao, itong mga... So anyway, dito itong iba nga mga lugar, itong misa online na. They have online masses, no? The people, you don't have to go to church. Naku, bisang madaman, di ba? I mean, bisang ka madaman, nagsusunod ka hitong social distancing, hindi mo pa rin masisiguro yan. 1 meter. What if someone is infected? Kasi may mga asymptomatic ko lang din bago nga balita. Senator Miguel Zubiri has tested positive for the coronavirus disease. Samantala, ang una nga nag-quarantine, he win gatchalian ngan hi nansibinay kasi hira inattend hadton nga Senate hearing kundiin may ada dito usa nga nag-positive, no? Ang lang nito, hindi naman at the risk of being sounding alarmist. Pero diri talaga kita maaram kunin o din haaton, especially nga may ada kita mga nagkadaton. Then it's very unfortunate for us. Ngayong test ay hindi available for everyone. Maopegalan itong senador. Kaya no? Diba? Makaka-avail hira. What about itong others? Even nga ni yung mga PUMs and even PUIs, maybe unless nga ini itong sitwasyon, amula ada ini itong panahon nga ititestera para naman hitong coronavirus disease, no? Yes. How we wish nga ini nga test is available para hitong nga tanan, para itong nga tanan nala nga mga tao itest. Para makalma that would be the only way nga makakalma itong nga tanan, no? So kita binubuhat naton ini again we are launching the yung
the activities no for the Yes, 500 years of Christianity. Ayaw ka mohit hiniri nga diri kita na sunod hiton kamanduan, hiton gobyerno. Didihini nga kapilya pag misa hi bishop la ini, maybe Father Leroy, I don't know if he will be joining the mass, 1 or 2 priests, iton aton mga technicians, tapos pipera nga mga reporters, amo na iton, no? Asya na ini. Parang giguguti ila itong tao didi, waray hini yung lay faithful, masaring kita nasin ba, waray. Karita la ini. Iton aton audience, si kamuya na nga ato gawas, nga nagkakalaw kamuhaam on TV, nagkakalaw kamuhaam on Facebook, YouTube, or wherever pa nga platform. Kasi hapag kaya nakinita ko rin, siya nga inanit gamit, hindi naman. Di ba sometimes you resent hindi nga platform. Pero at times like this, gidadako talaga iton ira gamit. So parang 10 o'clock must start iton lecture. 11 will be the mass. And then after the mass, yung unveiling of that later siguro papakita natin iton logo, ngan papabati natin iton kanta. Piparit magkakanta. Sa ka-choir, upat katawo ito magkakanta. So, anyway, sige lang. And siguro may ada kita hini mga messages. I think may ada hini message ni Father Christian Ofilan, who is the parish priest. Dito naman humunhon. Ano ini? Parokya? Ngaran? Saint John the Baptist. Kay gin-invite kunta naton hi Father, pero nasing padre, hassle na talaga yung pagbiniyahe. With the checkpoints, bisan diin, wala tuo, nahibasahan ko, Mercedes, nagbutang na naman na rin checkpoint, dito may buyayawon. So, makuri talaga yun itong pagbiniyahe. With the technology, nagpadara na lang hapon hi Padre hiton iya mensahe. Alright, so anyway, friends, let's take a break. We will be back after some reminders. Creation is a gift. It is a marvelous gift that God has given us. Us to be His collaborators in the work of creation, redemption, and sanctification. The earth is protesting for the wrong that we are doing to her. We have grown up thinking that we were her owner and dominators. As Christians, we are responsible for maintaining and using wisely the gifts that God has bestowed. We need to protect Mother Earth. Let us all be one in saving our common home. I may be small, but I promise to use my voice for the protection of our forest. Promise to help in my own little way in keeping our seas and rivers clean. I promise to throw my garbage properly and to reduce, reuse, and recycle. We support climate justice! We support climate justice! We support climate justice! Kung problema mo hin kapaso it panahon, magtanom ka hindamo nga mga kahoy. Kung problema mo hin dagko nga mga baha, magtanom ka hindamo nga mga kahoy. Kung karuyag mo kumaon it mga prutas, magtanom ka it mga kahoy. Kung karuyag mo maaliw sa mga awit han mga katamsihan, magtanom ka it damo nga mga kahoy. Kung karuyag mo hin maupay nga kinabuhi, magtanom ka hindamo nga mga kahoy. Ibalik naton ang normal nga dalagan it panahon, pinaagi naton pagtanom it mga kahoy. Ini po ani obispo
Bishop Crispin Vargas, the Bishop of the Diocese of Morongan. May ada mga kabataan, mga batanon, nga tinatabangan na iton kinabuhi. Damo aira, iton may ada na babarakan, unahadlukan. May ada naman na diri na nga nihin kabuhi. Tungod kay haira pag-abat o pagtanaw, waray nakarawat una higugma haira. Usahay, ginbabasol pa nga ni nira an ira mga kag-anak. Tungod hindamo nga mga problema nga natika nga hawan ira pamilya. Kapag katinuod, maupay iton kinabuhi. Waray mas mamaupay pa kayhan kinabuhi. Kay kung mahiintindihan la, bisan pangani ang mga problema, mga kabarakan, mga ayat o mga challenges. Nakakabulig ini, base pakusgon, ang kasing-kasing, ang kadatagsa, o ang kinabuhi. Ang batanon nga nadiri o nga diri naagihin kakurian, natitigurang nga maluya, malubay, oray kusog, o diri nagiging malipayon. Sanglit ayaw igraot hinbuot, kung usahay, naagi, hindamo nga mga pagsubok han imo kinabuhi. Lugod, pagpasalamat, nga buhi ka. May ada mga kabataan, mga batanon. Ito ang abortion, dako nga kasalanan. Pagpatay ito hintaw. May ada mga tao nga nagbubuhat hini tungod hin pagkaawod o kundi man tungod hin kakablasan. Kundi iton kaarawdan o kakablasan, guti la nga bahin kundi katandi hin pagpatay hintao. Waray bisan ano nga rason nga makakapagaan han pagpatay hintao. Labi na kun ini nga tao usap pala nga baby nga ada hiton sulod hiton tiyan han iya nanay. Tinatawagan ko ang mga kag-anak, katigurangan ug mga health workers. Sagduni ug tudui iton iyo mga anak nga diri magbuhat hin abortion. Creation is a gift. It is a marvelous gift that God has given us. Us to be His collaborators in the work of creation, redemption, and sanctification. The earth is protesting for the wrong that we are doing to her. We have grown up thinking that we were her owner and dominators. As Christians, you are responsible for maintaining and using wisely the gifts that God has bestowed. We need to protect Mother Earth. Let us all be one in saving our common home. I may be small, but I promise to use my voice for the protection of our forest. Promise to help in my own little way in keeping our seas and rivers clean. I promise to throw my garbage properly and to reduce, reuse, and recycle.
may ada mga kabataan, mga batanon, nga tinatabangan na hiton kinabuhi. Damo aira, iton may ada na babarakan, unahadlukan. May ada naman na diri na nga nihin kabuhi. Tungod kay haira pag-abat o pagtanaw, waray nakarawat una higugma haira. Usahay, ginbabasol pangani nira an ira mga kaanak. Tungod hindamo nga mga problema nga natika nga hawan ira pamilya. Kapag katinuod, maupay iton kinabuhi. Waray mas mamaupay pa kayhan kinabuhi. Kay kun mahiintindihan la, bisan pangani ang mga problema, mga kabarakan, mga ayat o mga challenges, nakakabulig ini base pakusgon an kasing-kasing an kada tagsa o an kinabuhi. An batanon nga nadiri o nga diri na agihin kakurian, natitigurang nga maluya, malubay, oray kusog, ug diri nagiging malipayon. Sanglit ayaw igraot hinbuot kung usahay naagi hindamo nga mga pagsubok han imo kinabuhi. Lugod, pagpasalamat nga buhi ka. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. VW Conversations. And we are back on VW Conversations. Adi kita yung nahiton chapel, hiton Nativity of Our Lady College Seminary. In case you're wondering, hain ito na adilit libong hit di by VW. And of course, I have with me Reverend Adrian Duque. Hello, Reverend. Hello, Ate Edin. Ang maupay nga aga. Maupay na iyo. Mawag ka may kukaugop na makakapag-explica ra ati unong niya ng at balitaw ni binuhat di ba Reverendo. So tagi daw ita first time ni Reverend on VW Conversations. And di ba subay pa Reverendo hanat istorya yung TTH. Yung TTH. Maagsob. Reverendo na ito natin ka-partner hitong TTH natin nga program kasi Sir Manny MWF. Yan ay actually was supposed to join us, pero bisan kunwaray ngay ang klase, yung mga teachers with designation, of members of the faculty nga may designation, kinahanglan mag-report nga doon eskwelahan. So, ma-report, parang ganun na lang. So, anyway, Reverend, hello po. Can you walk us through what's going to happen today? Parang walk us through. Ito na itong mga viewers and listeners. Thank you. First of all, thank you so much, Ate Eden. Well, today actually marks the beginning of the official countdown. Itatong pagsalin urong hiton quintennial anniversary itatong pagtuo dinhi aton nasod, and in particular dinhi aton diocese because of the big role, significant role na gagampanan hiton aton usay aton mga isla dinhi sa Samar iton humonhon. Well, unfortunately, in as much as we want to make this event
very momentous, very significant. Pinaagi hiton pag-gather ng mga tao. And actually, we already invited so many people to make this event, to grace this event with their presence. Unfortunately, because of COVID-19, wala kita to yangi. Well, of course, the easiest and the most convenient way is to do away with this, to cancel this, para waray nala, pero with the available media platforms nga may aton diocese, we hope and pray nga we can still be able to have this launching but online. Oo. And garantisado mga itong reverend ito natin audience, di ba? Mas haluag pa. Mas haluag itong coverage ini nga aton online launching. And of course, without disregarding itong mga hygiene protocols and itong mga guidelines na ginahatag-hatag itong Department of Health. So what's going to happen this morning, ining event ma-start yan ang alas 10. And itaton mga kin-invite man naton to make this event more meaningful and informative. We invited 2 resource speakers coming from our diocese. They're actually priests coming from our diocese in the person of Reverend Father Neil Francia and Monsignor Lupe Robredillo. Father Neil will be talking about ang kodigo. Father Neil will be talking about the possibility of masses in Umonhon, arguments from liturgy. This is very significant kay itong gintitikangan ay say answerin niya ako ni Father Neil, the possibility of masses, meaning plural. So there's a great possibility nga di na makausa. Magmisa. Nga nagmisa, dida. Nga nagmisa. Nagmisa, pero di na makausa. Because our arguments here, tatong vantage point from itong liturgy, the pre-trading time, itong nga liturgy, nisusumatang kita nga hadto nga time, kung susundon natin itong nga klase ng liturhiya, di rin good lang makakausa, magmimisa haumonon. So that's the argument from liturgy. And itong substantial niya, itong kabukusan, nag-i-explain nila ni Father Neil. Well, of course, we have also another speaker, our Vicar General in our diocese, the Reverend Monsignor Lupe Robredillo, and he will be talking some questions on the beginnings of Christianity in the Philippines. Okay. Kaya at least ito mga historians. Yes, he will be presenting siguro so many arguments kay, di ba, nako-confuse kita because as early as grade school ginto duang kita nga amo ini itong tinikangan. Well, madagdag niya pa nag-claim nga iba because of the journal ni Pigapeta damula. So this talk ni Reverend Monsignor Lupe Robredillo in a way will help us, it will enlighten us itong tinikanggo itong Kristyanismo dinhi aton nasod. So itong purpose hini nga duduwa nga talk, although this will only last for 10 minutes, a very brief explanation but substantial, is actually to give us a information and thereby make us appreciate more aton historical underpinnings aton pagtuo dinha Philippines, particularly in our diocese. Yes. And ako from my point of view, especially sa history, no, maklaro talaga nato na, but I think it's going to take some, damo pang trabaho, pero para ako we just want to make some points about the possibility of having mass or masses in Humunon, kasi napaka-imposible naman yun that when the expedition of Magellan may danira upod nga padi kinadahira dinuong hira nakatungtong hirahan tuna, imposible na malat nga dihira magmimisa kaya bis na malit pagpapasalamat bis pa mga ni hikita, di ba? Hikita nadatang la kita for instance tikang kaha abroad, inuli ka lang nga ninasimba ka laro, so how about hira pera kabulan nga nagbinay kadagatan nagtitinurahin tubig, and then when they went to Humunhon nakikita nila kung ano ang era ginto. So parang, isin ko pa nga like they have already established the first Easter Mass. That's the first Easter Mass in Limasawa. So we are looking at, ngan sugad-sugad dito, sarin ko pa nga may ada na hini window nga na-open for them to say that there really was a mass or masses nga ginbuhat dito Humunhon. The first mass in the Philippines nga didaha Humunhon
pagbuhata. So forget about the kanta ni Yoyo Villamin. Kay Nazari nga ni ang kanta nga March 16. Kamay ko nga natsang kay Nazari, kay anak Frances, ginanak hiya han March 16 na sa niya. Uy, pag narani dapat kung tanim batahin Magella. Kay Magellan din na to. Yes. Maupin na kawaray, kay nagbag umaya na. Yes, Dir mga yan yes, 16, kundi 17. 17. Okay? So, yun po. Salit, para aton mga kabugtuan nila kan Hesus Kristo, sana, pahimulsan natin pinaagit aton mga Facebook, maglalagay kita Facebook. So, baybay natin at aton mga TV, ini nga event nga atong pagbubuhatan. Of course, wala natin gintatalapas, nga bisan ano nga mga protocols or guidelines din na. And today also, marks the beginning of the year-long preparation para aton tiarabot ng 500 years. I say year-long because damo nga mga activities pagbubuhatan nila 16 months. Labi na kung humupa na ini nga COVID-19. And of course, we have on the line iton aton yung moderator of the team ministry dira naman ha parokya ito ng Immaculate Conception Hagiwan, Father Edwin Lanuevo. Padre, maupay nga oras ha imo. Labi na ko sa ito mamati nga nagkukulaw, hindi nga on the air and show. Yes, Padre. So, mga kuwala nimo insights, we were planning, di ba, darod ako nga celebration, dito hagiwan nga dito ha humunhon, but then we were overtaken by events. So, your insights about what we are doing and what was supposed to happen kung nahinayon lang. Ining medyo choppy itong iyo reception nga di hagiwan kasi siguro tungod ini nga signal nga nagkakaruruba. Pero anyway, itong siyahan siguro ang giupay nga mensahe aton kay an original plan nga di hagiwan, nagplano nga tanan, ang komitiba, and everybody was excited labi na din ang amon area. Pero ang mensahe han Dios diri na sa nga hikamu kundi na sa nga ang kaborot niya. It is anything that we celebrate. It is actually the goodwill of God. His kindness, His generosity, and everything comes and begins from Him. Nasa tanyan ako ay naglasya at pagyagiha aton, ang pag-abot nga niyan, pagtuo, the arrival, the advent of faith, nga aton tuna, diri aton pagkaruyag, kundi ka ng Diyos kudla. Asat ang gidako yung reflection namon yan, kaumanan amon misa, ang pagtikang ditihagiwan. So asat siya, ini nga part of the theme, nga siguro matitikangan naton, nga hapon pagkulaw, diri maniniya na itong Centennial celebration. This is only part of the whole year nga preparation and celebration itong Centennial celebration ito na atong pagtuo. Ini nga itong tagang ko rin ng emphasis ang theme nga Ducentes, Sarvari, nga itong iya emphasis ang itong pagtugtog mismo. Ang nga tanan nga nabunyagan, ang nga tanan nga naka-encounter na content sacraments, magkamayadahin masilarong pang pagturunan. Dan mahibarong pagunin maupay mahitungod itong pagtuo. Base din na itong paghibaro, makagsunod pa kitahin mas maruupay kan Jesus. Sarvari, diri lang nga pulong, kundi nga dahan mga persona mismo ni Jesus. Okay. So, Padre, we will be launching this. Pero siguro after may adaman-daman hininaton han komitiba, no, kasi rin pamangani ni mo, diri maini asya na iton quincentennial celebration, kun baga bisperas inihiton aton fiesta. Siguro naman, once na kumarukal man na iton nga tanan, may adaman ada naton ibang mga activities sa katuig para matipakadto hiton 2021. Opo, asa kung itong plano itong committee. Ini nga, ay makuri man pag-celebratehin one celebration la, diri man lot mo. Baisat nga, gitpahaluwag natin to 1 year. Asat ang focus kong tanga to, itong plano itong committee is to divide it into 3 phases. Itong first phase, di kang kuntayan hanggang March until June. Nagfo-focus kong itong reflection on renewal and conversion. Basta kung may invite ng mga speakers o di kaya kung may other activities related to renewal and conversion, iupay. Tapos from July to October, second phase, itong focus konta is on healing and forgiveness.
So pareho gyapon if there are any activities like if you could invite speakers nga magwi-witness o testimony on healing and forgiveness, mo pa'y liwat. Ngan itong third phase, itong from November to February, itong focus is on faith recommitment. So itong tuyo, nakahuman kung itong conversion, kahuman itong healing, kinahanglan mag-recommit ourselves. Having been totally restored, kung aton spiritual na kinabuhi, not only physically, and hopefully mahuhuman na kung yung coronavirus para ma-restore na kita ngahaw into normal life. Amo na nga ako kung aton pag-recommit ourselves to the faith. Tagan pa kung tangahaw kita in 500 years, itong aton pagtuo. Ganitong final countdown, until itong March 17 of next year, will start from March. Itong final countdown will be focusing on gratitude. Pagpasalamat na gudla, pagpasalamat. And it's different many aspects itong pagpasalamat. Ini nga, asa kong dati itong plano. So, kung may adada ko nga mga buruhaton, itong amon suggestion itong grupo is to visit historical parishes. So, katkuntahan kinpili nga mga parishes ang grupo, ang komitiba, ang Paris and Giwan, Homonhon, Balangiga, Hernani, Llorente, Borongan, Sulat, Tast, Dolores, and Oras. Nandito kunti nga lugar para kuntahin magpipilgrimage itong mga parokyano, ito nga diocese. Tapos pwede dito buhaton itong pag-vigil, pwede dito buhaton itong celebration of the Mass. Ngayon kung ano pa itong pwede i-suggest dito mismo parokya, nga era creative activity celebrating inikunta nga quincentennial celebration of the faith. Okay. So, Padre, thank you very much for taking time. Imo message, especially nga dito mga parokyano. Ngayon, sa rin pa nga ni Padre, no? On second thought, hopefully maupay ito na aton abot nga ito naman hito na aton mga kabugtuan, especially ito na adto halangyaw, for them also to be a part of the celebration pag-launch naton hininga mga aktibidad markahan iton ika-500 katuig hiton Kristyanismo din. Itong akong kong mensahe has to be in line with the Word of God, with the good news, especially lang na nagtitikan kita itong quincentennial celebration whole year. Kung kukulawan natin itong Biblia, himpagkakaklaro na kung itong Diyos nagahatag insugad nga grasya, di rin nagtitikang hindi rin sukaraon, irignom, kundi may ada niya trial, testing period, pagkuri. So ganun experience ng Israel. Ang pagtawa kahayar ang liberation from Egypt, ang iraging kadto, di rin banquet, di rin parties, kundi ang disyerto. So gagihapon ng aton Ginoo, ang pagtawa kahayar, pagtikang ng iya ministry, the gift of the ministry, para ang proclamation of the good news. Ini nga, proclamation of the good news, ang ginhataga iyan 40 days in the desert. Siguro pwede ligot natin signon nga ini nga aton nga ginagian na coronavirus experience and panic and fear and insecurity. Posible usa nga testing ha aton nga kinakarawat naton nga kakarawaton naton pa indugang pa nga bendisyon ini nga quincentennial celebration. Ngayon naton ta diri kita mahadlok lugod matsalin sa pakita nga iton aton pagtuo may ada kalabutan iton aton kinabuhi. Diri la kinabuhi din yatuna kundi kinabuhi nga dayon. Ngan hinaton ta magpadayon kitang pag-iuroampo labi na no panahon itong Kwaresma nga asat katikangan itong aton celebration base mas dumulot pagod nga mas ilarong pagod itong aton pag-celebrate. Diri lang nga pamarayaw, diri nga superficial, kundi tumama ha aton that would bring more fruits, especially the fruits of forgiveness, conversion, and recommitment. Okay. Thank you very much, Father Edwin. Thank you very much. And siguro rin hiton maabot nga mga bulan, Padre, sige-sige lang iton aton hini-restorya para hiton aton mga plano nga mga buruhaton tipakadto hiton Marso 2020. Okay, damo liwat na salamat ang iyong pagtawag at interview. Happy celebration ha aton nga tanan. Thank you very much, Father Edwin Lanuevo, Parish Priest iton Immaculate Conception Parish Hagiwan. Ngan siguro nga tanan ini mga kasangkayan upo dito na reverendo upo dito natin mga reflections natin kaharanin na kasi iton Semana Santa. Yes po. You know, everything ini nga nahinanabuhat yan ha. Nagpapasag reverendo bisan matiuna no kag giuupay ito naton mga plano. Sagad lang gyap ito nagdidesider. Yes. Kung madadayon Yes ba po. ito at mga plano. Well, as they say,
man proposes, God disposes. So very, very meaningful, very full of impact ang ginsalan ni Father Edwin talaga. To be honest, right, ini nga pagtuo, dili ko din niya hatag atong diretsuhin in puro himaya. That's precisely why what we are doing now in our preparation, in our Lenten preparations. We always do self-denial, and even our Lord, di ba? Nagsakit, namatay, nga nabanhaw. Waray diretso siya mabanhaw. Easter will always be mas mararasan natin itong Easter kung atong dida pala itong Lent, atong naging practice ini nga self-denial, ini nga mga atong mga pagkwanta itong mga pleasures, itong mga comfort zones. And what we are facing right now is actually a reminder for all of us. So in a way, COVID-19, sa rin ko pa nag-inistorya ko nga pinapapahuway kita Diyos siguro. Natanan at mga ginbibiro hato. Pinapapahuway pero gintatagan gihapon kita niya sa gabot nga ato ni ginkakahulog. Yes. Di ba, Reverend? Because this is a reminder. You know what, in my reflection at Eden, usang gospel passage na kundin ang mga apostles, they were actually trying to cast out demon from a child. Pero wala ko ito mabubuhat until Jesus arrived. And then the Father asked Jesus kung pwede pahawaan mo ni nga yawa dito akong anak. And nabuhat ni Jesus. Then afterwards, as they were eating together, the apostles asked the Lord, why is it nga wala namon mapahawaan yawa? And the response of Jesus is also his message for all of us. While we are facing this COVID-19, this one can only be done through prayer. This one can only be done through prayer. At siguro na even science could not explain, cannot solve this problem, because precisely maybe this one could only be done through prayer. Kung bibina sa kangani, di ba, Reverendo yan na hinong, like may ada dida naka-post something about COVID, kung magbabasa kit hiton mga comments masalang hiton kay asya kastigo inihayo hiton Dios, iba-iba iton pagkilaw hinihiton aton tao, siguro madepende da may hiton aton pagtuo hiton Dios, kasi for some nasa ring hira this is a punishment from God para hiton iba. May ada la hini iba nga mensahe maybe hapag kaya na di pa kita maaram kun ano iton mensahe nga iging papaabot aton, di ba? So depende la ini hiton perspective ngan siguro madepende ini hiton kahalom hiton aton pagtuo. This is a chance for us. And very timely because today we are celebrating the faith that we receive. And in as much as Seringko pa, we want to proclaim to all parts of the world, we are thankful and grateful para ini nga pagtuo nga atong kinarawan. Unfortunately, ba kita tuguti in as much as gusto nato ini nga padakuon pa, but thanks to hini nga atong mga media platforms, of course, sering mo pa atin mas damot coverage. Oo, totoo. And para itong mga tao bukos ng kalibutan, we are so blessed, we are so happy and grateful hini nga pagtuo, the faith that we received 499 years ago and counting. So we really have to go back to that. Yes. Pag ano ini napaka-importante sa sinasabi ni Padre. This is not all yung celebration nga, magrarayha kita, magsasarayaw kita, magpa-party kita. But really sareng pamangani balik kita and then kalawit akon matiunan o nagtubo ini nga pagtuo. Diba? Kada tag sa aton nga dahiton atong komunidad. Yeah, that's why I like the idea nga madaniya three phases, di ba? Itong celebration from conversion, madanato until we arrive itong gratitude. Before kita magpasalamat, of course, our faith tells us to go that conversion, change of heart, hini nga pagtuo nga magiging mabinungahon pa kasi ni Padre di man lang pamarayon. Di niya superficial. Hini nga celebration di lang niya pagtuman, but this is in connection always with our life, not only here, but the life to come. Okay, so let's take a short break. We will be back after some reminders. DW Conversations. It's about people. It's about issues.
It's about us. DW Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. DW Conversations. Creation is a gift. It is a marvelous gift that God has given us. Us to be His collaborators in the work of creation, redemption, and sanctification. The earth is protesting for the wrong that we are doing to her. We have grown up thinking that we were her owner and dominators. As Christians, we are responsible for maintaining and using wisely the gifts that God has bestowed. We need to protect Mother Earth. Let us all be one in saving our common home. I may be small, but I promise to use my voice for the protection of our forest. Promise to help in my own little way in keeping our seas and rivers clean. I promise to throw my garbage properly and to reduce, reuse, and recycle. We support climate justice. We support climate justice. We support climate justice. Kung problema mo hin kapaso it panahon, magtanom ka hindamo nga mga kahoy. Kung problema mo hin dagko nga mga baha, magtanom ka hindamo nga mga kahoy. Kung karuyag mo kumaon it mga prutas, magtanom ka it mga kahoy. Kung karuyag mo maaliw sa mga awit han mga katamsihan, magtanom ka it damo nga mga kahoy. Kung karuyag mo hin maupay nga kinabuhi, magtanom ka hindamo nga mga kahoy. Ibalik naton ang normal nga dalagan it panahon, pinaagi naton pagtanom it mga kahoy. Ini po ang Obispo Bishop Crispin Vargas, the Bishop of the Diocese of Morongan. Igpapaambit ko ha iyo ang ginsiring ni Pope Francis. Kay ano nga magsimba ka, kung ang mga parupaningba nga tanan man magpagkasasala. Agsub ta ini bation. Hapang tinuod, ang pagsalinurog han misa, dili nangahulugan nga waray niya kasalanan. O nga maupay hiya kay han iba. Lugod, nakarawat hiya nga nagkinahanglan hiya hin pagbag-o han iya kinabuhi. Nganan kaluoy ug pasaylohan Dios. Nga nahimo nga tao dida kang Kristo. Kunin usa nga tao naabat nga diri nanginahanglan han kaluoy han Dios. Ug iton iya kasiring nga diri hiya makasasala, mas mamaupay pa nga diri nalahiya sumingba. Nasimba kita tungod kay magpakasasala kita ug nang kinahanglan kita kumarawat han pasaylo han Dios. Kinahanglan naton makiusa didahan buhat han pagtalwas ni Kristo
didahan iya pasaylo. May ada mga kabataan, mga batanon, nga tinatabangan na iton kinabuhi. Damo aira, iton may ada nababarakan, unahadlukan. May ada naman na diri na nga nihin kabuhi. Tungod kay haira pag-abat o pagtanaw, waray nakarawat una higugma haira. Usahay, ginbabasol pangari nira, an ira mga kaanak. Tungod hindamo nga mga problema, ganati ka nga hawan ira pamilya. Kapag katinuod, maupay itong kinabuhi. Waray mas mamaupay pa, kayhan kinabuhi. Kay kun mahiintindihan la, bisan pangani ang mga problema, mga kabarakan, mga ayat o mga challenges. Nakakabulig ini, base pakusgon, an kasing-kasing, an kadatagsa, o an kinabuhi. An batanon nga nadiri o nga diri naagihin kakurian, natitigurang nga maluya, malubay, oray kusog, o diri nagiging malipayon. Sanggit ayaw igraot hinbuot, kung usahay, naagi, hindamo nga mga pagsubok han imo kinabuhi. Lugod, pagpasalamat, nga buhi ka. Kung problema mo hin kapaso it panahon, magtanom ka hindamo nga mga kahoy. Kung problema mo hin dagko nga mga baha, magtanom ka hindamo nga mga kahoy. Kung karuyag mo kumaon it mga prutas, magtanom ka it mga kahoy. Kung karuyag mo maaliw sa mga awit han mga katamsihan, magtanom ka it damo nga mga kahoy. Kung karuyag mo hin maupay nga kinabuhi, magtanom ka hindamo nga mga kahoy. Ibalik naton ang normal nga dalagan it panahon, inaagi na aton pagtanom it mga kahoy. Ini po ani Obispo Bishop Crispin Vargas, the Bishop of the Diocese of Borongan. May ada mga kabataan, mga batanon, nga tinatabangan na iton kinabuhi. Damo aira, iton may ada nababarakan, unahadlukan. May ada naman na diri na nga nihin kabuhi. Tungod kay haira pag-abat o pagtanaw, waray nakarawat una higugma haira. Usahay, ginbabasol pangari nira, an ira mga kaanak. Tungod hindamo nga mga problema, ganati ka nga hawan ira pamilya. Kapag katinuod, maupay
iton kinabuhi. Oray mas mamaupay pa kayhan kinabuhi. Kay kun mahiintindihan la, bisan pangani ang mga problema, mga kabarakan, mga ayat o mga challenges. Nakakabulig ini base pakusgon an kasing-kasing an kadatagsa o an kinabuhi. An batanon nga nadiri o nga diri naagihin kakurian, natitigurang nga maluya, malubay, oray kusog, o diri nagiging malipayon. Sanglit ayaw igraot hinbuot kung usahay naagi indamo nga mga pagsubok ang imo kinabuhi. Lugod, pagpasalamat, nga buhi ka. DW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. DW Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. DW Conversations. Alright, we're back mga kasangkay again, VW Conversations. Live kita, tikang didihiton chapel, hiton Nativity of Our Lady College Seminary. 30 minutes before the activity starts. Para naman daming tao. Pero gani kita diniriberin. Manapulo kita. Diri kay nagpauli na maadan aton mga seminarista na nagpaparauli na pagsugot da manirahan kamanduan nga una nagsususpender hiton klase nga hiton ika-31. Yan na daman ito naton mga seminarista dito ha minor seminary magpaparauli na ngan maraada dito moving up para graduation. Again nasa rin kita ha iyo balik ka may ada pa kasi eskwelahan nga nagklase ka kulop nasa rin dito natong gobernador kung hinuan mag-eskwela papasakahan niya kaya because we're putting the children at risk, diba? Unnecessary risk. We have to, saring pangani. Ribero naman yung istorya kanina. Hindi namang sinasabi kung meron ka. Senator Mig Zubiri tested positive for the coronavirus disease, no? And Warenia symptoms. So it could be anyone. So yan ang nasa ring hira nga dapat mag-social distancing. Yes. Social lang ha. Yung wag na yung mga love life niyo, wag niyo wag niyo wag yung para i-distansya nila, o diba? Yung mga relationships dyan, eto lang, no? So, anyway, padayon kita mga kasangkayan again, sunod la kita, hiton nga tanan nga igin mamando, kita nasunod kita, diba? Reverendo, and I think katanan atin nasunod kita. Wag lang sabihin nga dito kita nasunod, hiton mga patakaran, because we want everybody to be safe also. No? Okay. So, iton hini, Reverend, di ba iglo-launch gihap iton, iglo-launch pa? Unveiling of the logo. Pero naghimuhan logo natin. Ano explanation? Hindi mo explanation of what's the thing? Teach them to observe. Siya ito ni, iging gawas ini. So, ito ni explanation kasi ini, i-explain pala officially talaga ni Father Neil. Okay, kay ano nga? Party ito na atong program, yan ang aga. Pero ini yung tema na nabuhin, nahimo niya dito ang amon ongoing formation dito at Tacloban na kundi ini kamay meeting ang committee, ang ad hoc committee para hindi makapalian composed doon. I can name some, Father Edwin, Father Lentoy, Father Christian Ofulan, yung mga kabata na kapalian, siya nila ang mga organizers actually hindi nga aton
launching container nga daw na pagbubuhaton sana dito ako muna. Pero kung gusto natin ibaruan ito, halaro mo explanation why we have this theme, di pati niya, i-explain rin na aton ni Father Neil. After nito, post-communion prayer, magkakaluhod para itong prayer, itong una nga ipapaapo ni Bishop itong new version, itong updated na version ng Oratio Imperata. Oh, may may updated version. Tapos, itong masunod itong prayer, na pag liwato natin prayer, na preparation natin para itong 500 years. Afterwards, magkakabuhat para itong magangaling ko para itong explanation na gahatag ni Father Neil itong tema, and then ma-witness ko tayo itong unveiling itong atong official logo. Pagbubuhaton, pati right after itong pag-explain ni Father Neil itong tema, si Bishop itong mag-unveiling ng atong logo. Yan nga. Kaya nga Latin. Pero di pwede. Binisaya. Again, nag-explain ito ni Father. Kasi di ba, bakit reverendo. Pero kaya di binisaya para, babasahan pala itong tao. At least may ada na nira, maalid-agid na ira. Kung ano ba, di ba kung ano ba. Pero siring pa mga nina mo, i-explain kami. Pero ito, ano itong 𝐁𝐎𝐑𝐎𝐿 teach them to observe. Teach them to observe. Teach them to observe. Observe marita kung ano ang nahinabuti ka. Very puzzling pero sounds interesting. So, kung nag-i-explain yung maupay ni Father Neil, kaya ano nga, asyanin era na kuha nga tema. This is actually taken from the Gospel of Matthew, St. Matthew. Ito ang biblical passage. Alright, so may ana kita update tikang kan Jovelyn Salada. Hello Jovelyn, good morning. Maupay nga oras, Ma'am Edin, maupay nga oras, Reverend Duque. Live kita nagiyanahan Nativity of Our Lady College Seminary, hasyonan itong Borongan, kundi pagbubuhaton itong online launching and countdown para itong 500 years of Christianity habugos nga Pilipinas. Ini magtitikang niya na nga alas 10 itong aga, natitikangan hinto, pikang kan Father Neil de Francia, ang iya topiko in the possibility of masses and honon arguments from liturgy. Then masunod naman ito na talk ni Monsignor Lope Robredelio, nga topiko and some questions on the beginnings of Christianity in the Philippines. Then masunod naman itong partehin nga programa, itong pinaka-importante ang Holy Eucharist nga pangunahan ni Most Reverend Bishop Crispin Vargas. Then masunod itong na recitation of the Quincentennial Prayer, explanation of the theme, unveiling of the official logo, or nga partehin nga programa, ito na singing of the theme song, youth animation song. Tindira naman pipira lang nga kapadian ng mga news reporters ng pipiragyat na technicians itong Voice of the Word Media Network. Para naman nga talan niya karoy makitang buong hini nga programa, ini live nga aktibidad ST News o VW Conversation didi Facebook page nga YouTube. So amula na itong update ikang didi College Seminary syudad itong Borongan, Jovelyn Silada, Easter Summer News Service. Thank you very much, Jovelyn, para naman na naton update. Again, may ada kasi kita mga napakiana hapag kaya na, dara naman hininga, no, we are not on community quarantine. Diri naka-community quarantine iton Borongan City and iton Eastern Samar. We are not on community quarantine. Suspended la iton klase. On skeletal force yung ating mga offices, dami kasi ito napakiana, may da ba opisina, abri ba itong opisina, walang suspension of offices, public and private in Eastern Samar, ang suspended lang ang mga klase. So you can transact your business. May ada lang kita pipira nga mga reverendo, syempre precautionary measures, like sa Kapitolyo, provincial government offices, walang follow-ups, strictly they will not be allowing people inside the offices. May ada lahin, they will be putting up tables dyan sa lobby. Siguro may ada sa from each office naka-assign, and then kung may ada to you can just go there. No, at tapos sala iton abriya nga portahan, and then everyone nga masulod kinahanglan ma-sanitize iton ira kalugaringon. Wala tayong, again, walang sarado ng mga offices. Diri kita, we're not like
Manila and Luzon nga nakakuha na kita enhanced community quarantine na hira dito. It's almost locked down. Pero diniha aton, ano lang, Reverend, classes. Pero may iba na, iton ipinapasara atin na, ini nga mga resort, public swimming pools, mga public beaches, pinapasaraan na ini. Pero may ada hini voluntarily sasaraya na. Pipira nga may hotel, nagsara. Temporarily, may mga kuraanan din hita. Cafe, tinikangan niya na, magsasara. Para nira naman, precautionary measures gihapon. So, eto na lang hiring-hiring. Pero yung offices, waray kita suspension of offices para hiton mga napakian na haaton. It's business as usual. Business as usual. Pero, referendo ka, Llorente ada. Llorente, mag-i-impose rahin curfew. Mag-i-impose rahin curfew, itong Llorente, para itong nga tanan. Dini kasi haborong ganyung curfew natin nga strictly being implemented is for karo kabataan. Pero in Llorente, it's for everyone. No? Para maiwasan na iton pag kinalakat. Kay kung niyak nga nito papakianhan ng reverendo. Maybe, especially mga video, kay kung iton transmission is by droplet, di ba? You use the microphone. So siguro pwede saralaan. Anyway, this is for our own Oo, good naman. totoo. Kasi kung nato na ako ang rector, di man kita magsasala, di man kita magsasayo kung nasunod lang kita. Totoo. So, mga masasabi po now, well, this is for our own good naman. So, thank you so much. Of course, the Department of Health and our provincial government are doing their best. Totoo. Even our diocese as well. Okay, of doing, course. any Sa social measures in distancing. response, hindi nga era mga precautionary measures. And one of that is this. Yes, totoo. Kaya kung magpasipara lang kita, we can actually celebrate mag-event na Oo, totoo. But we are obeying also the mandate from the provincial government, so and the Department of Health. So this is one of our ways of responding to the precautionary measures. Thanks, of course, like I said, ito available na mga media Itong technology, platforms. diba? Kasi kung warahin like siguro 20 years ago, wala rin tayo. Parang mangungutot kita na. Open na lang because it coverage ko din mas. Kasi yan na, itong tao yan na more of Facebook, itong mga information. So at least may ibabaro yan na despite yun na ato bang, of course, we cannot do away but to express our gesture of gratitude. Hindi nga pagbubuhaton na celebration. Bisa pa tayo nga COVID-19, which of course, bisa niya na, between the camera, nag-observe naman kita ito ng mga social distancing. Oo. Inin nga ni, siguro naman nga ni, kasi Reverendo, yan na, most of our people, adal itong iratag-stag sa mga balay. Natuod hira, nga, it is better for them to stay at home. Bisan nga nito na aton mga kasangkayan nga, adto yan na ha-abroad. Mano Rene Lucero, na stay la hira talaga at home, no, especially kung medyo mako-compromise itong imulawas kasi dito naman haira talaga in some countries talagang naka-lockdown. Pero reverendo, magpapasalamat, may mga papasalamatan, although waray inhira pag-mention kung mga hirahin o hira, pero kakalap may ada hatan na hininagtawag nga magpapadara-hirahin pagkaon ngadto hiton nga mga health workers, police, nga itong taga-disaster council nga nagmaman hiton aton mga checkpoints din ni Haborongan. Thank you very much. Duha ini ang kasi nagpapakian na hira, Reverendo, pipera itong tao dito kasi magpapadara-hirahin pagkaan. Pagpakita ini itong suporta nga dahiton aton mga health workers, no? Kasi they're at the forefront. Sa ring panganhin akon sangkay. Good morning, Eric Aseo. Kung damo ito nabubuhat iton aton gobyerno para hiton, yung mga eco-quarantine, let us also do the same para ito natin mga health workers. They are putting their lives at risk, no? Para hindi. Mga nurses dyan. Mga tao, iba-iba. Tama. Shout out sa mga nurses natin, mga kasangkayan din, mga BHWs, midwives, no? Thank you very much, ha-iyo, hiton iyo. Una, pag reverendo, pag risk iton, imagine ha,
It's a health risk. Ikaduha, pasensya. Kasi nahingad to, kino Saturday, my God. May iba nga maaringasa. Kita naman, diri naman natin ini na may mga tao who are so impatient kasi nalalangan. So, iton ira pinagbubuntunan, iton mga checkpoints. Pero halabala talaga rin ira pasensya. Despite the heat, despite everything, saludo kami talaga hayo. Saludo kami hayo. Kan Marcel Mama, nakaduhan Saturday. Diyos magbalos. Yes. So, again, mga kasangkayan, okay, my God, talaga. Diri mag-iiha, mag-start kita, no? Hiton talk. Again, pag gina-assure ka mo namon nga ini nga aton launching, ginubuhat naton from the chapel, hiton Nativity of Our Lady College Seminary, waray naton hini live audience. Pero nakita hiton nga mga dagdag nga mga network reverendo dito Manila. Actually gin-cancel na nila yung mga live shows nila, diba? So wala na. Kami wala naman live audience. Audience ato ito iratag sa nga mga panimalay, no? Kung ano ito yung mga comments, you can always message us, binabaton as much as possible, ginmamalakabaton naton kung maaram kita kung ano itong ibabaton kasi ginamit pakiana hini may dahat na pakiana yan na may da ba kita mga test kits din. We don't have test kits for COVID. Kung may ada hini kinahanglan ginsuswab, may ada naton health personnel who are trained. May adala hini. This is very limited para lang itong irak kinikitaan talaga nga dapat itong possibility. Pero pakiana nga because there are people who are asymptomatic but they have the virus. No? Again, isa rin pamanganit ko na yung kulikong. Tudlok na lang natin kung hino. But let's keep praying. This is our only weapon right now. We pray for each other. Labi na itong mga tao na nag-i-studio na itong nga virus. Na sana mabili na nag-inihin yara solusyon, medisina, na itong ini. And of course, ito ang mga tao nga infected. May nanayin ka nga. Sana, hindi ko tayo mag-panic. Because I have to believe, usa siguro nga nakakakuan is nagpapanik, nandudugan, waray na, tika, diba? So, sana, nahahad mo kinata ora. So, hindi ko tayo ito masugan. Ito nga hininga times nga itong minaatubang. This may be a source of strength, unity as one family, as one nation, and of course, as one people of God natin din. So we continue to pray for each other. Isa rin ko pa, the core message nga ito pagbubuhatan is, well, of course, we are staying in our respective homes, mamahuwi kita, at the same time, we are doing away ito ng mga social distancing. This is also an opportunity for us to pray as one family. Kasi Reverend at sinisiring, diri ini nga ayat yan na, this is a big challenge, diri ini pagbublag haat, no? Sa rin pangalan nimo, dapat amo initon mag-unite haat. Again, nasang reverendo, let's not panic. Don't panic buy. No? Again, asya nito na aton sinisirin. Kasi right after na dadaman nga nagkamay-ada yung declaration of yung enhanced community quarantine in Luzon, dami ito nahuhulop. Hahain pa man kuno titikang iton mga pagkaon, no? Kung sarado na iton Luzon, so ganun iton assurance, libre nga passage para hiton mga nagdadara hiton pagkaon, ngan iba pa nga supply, medisina, nga aton ginkikinahanglan. Dinhiya aton ayaw kit pagpanik. Wara na alcohol, wara na kung ano-ano pa man. Pinakianak dito hagiwan, gihap, waray na kuno alcohol. No? So, panhunaw na, di na lugod, palit lugod kamhin sabon. Okay, so we have, Maureen, Salamida, tikang hagiwan. Hello Maureen, good morning. Yes, Ma'am Eden, Sir Manny.
Mamay nga agaharon nga tanan, dito na update din habong tuhitong G1. Padayon na gihapon itong din bubuhat nga pagpapatuman sitong checkpoint, nga naibungutang ha boundary hitong bung tuhitong Mercedes o bung tuhitong G1. Mahugot nga ginbabantayan sitong kapulisan sitong G1, itong mga tao nga masuludhan sabi nga bungto. Diri man gihapon nawawara og nalilikayan, itong mga tao nga nagrereklamo kay nakapalangan daw hitira biyahe. Itong bato naman itong mga kapulisan, hirain nangangaro itong dispensa, hitira pakalangan hitira biyahe. Itong ira la kapayuanan, ang paghirothan mga tao o pagsunodhan mandato, tikang halabaw para pagpugong ang paglarabang COVID-19. Para naman ang mga tao nga inulingan nga tikang Manila, hirain din ko consider nga person under monitoring o PUM o hirain din babantayan o gina-advise ang BERT o Barangay Health Emergency Response Team nga maghuhong quarantine ang sulod hitong 14 días. Ini nga BERT ang kabakyang hitong RHUG1 kapag hatag hitong impormasyon para hanmulukyo kung pati unan mo malilitayan itong COVID-19. Kada barangay may the BERT, may the sinisiring nga BERT. Otro naman nga din papahingumdum han RHUG1 nga direct red signal nga din identify ka nga PUM, positibo ka na hitong COVID-19. Sumaya pa han RHUG1, waray dapat kahadlukan. Din identify ka la nga PUM, kay tikang kahalugan na nagpositibo itong COVID-19. Alaing naman nga bahin, padayon man gihapon itong ginbubuhat nga coordination meeting han LGUG1 kapakyang itong RHUG1. In fact, may da pagbubuhaton nga meeting itong task force COVID-19, yan ang alas 2 itong kulot. Agud mas mapakusog pa itong puwersahan sa nga lokal nga pong gobyernuhan kontra itong COVID-19. Kapag yan na amula rin atot update, ini G1, Ma'am Eden, Sir Manny. Okay, upad ko didi Maureen hi Reverend Adrian. Anyway, thank you very much para naman hiton aton updates tikang Giwan. Okay, nga nagbutang na nga ni damanhin checkpoint dida ha buyayawon itong taga Mercedes, no? Harani pa naman itong tulay. So, thank you very much. Dinhi aton actually iniiwasan na yung mga face-to-face meetings. Kakulop, the other night, may that invitation na for pag-attend meeting Disaster Risk Reduction Management Council province, but early in the morning, tinawag agad to cancel kasi iniiwasan na nga ni itong mga face-to-face nga mga meetings, no? Total, we have the technology, group chat na lang, or video conferencing, mas maupay na lang itong lesson. Ay lakam ay kam pag inaraway dida hiton Facebook. Ani nak mga kasangkay nag-inaraway dida hiton Facebook. Kionong hit nga PUN. Anyway, so we will are we taking a break or are we signing off from this program? Anyway, thank you very much ayo nga tanan. Kasi any moment now ma-start kita hiton aton official launching. Okay, so Father Neil, Monsignor Lope, and then after that will be the mass. Please stay with us. Please stay with SN News and DYVW. Thank you very much, Reverend. Thank you so much. This is not the first time, this is not the last time. Yes. Reverend will be with me sa TTH edition of Conversations. Until next time, thank you. Thank you po. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. VW Conversations.